Romans 6, verse 1 to 23. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? This is the dilemma of preaching the gospel. I was accused of this. Never kong pinreach dito na okay lang na gumawa kayo ng kasalanan. Ang sinabi ko lang, mas malaki ang Diyos kaysa sa kasalanan nyo. Paul is accused of the same accusation. Because if you are not accused of this, you're not preaching the true gospel. That's why I keep on saying it's not about your behavior, but it's your Savior. When you believe that radical grace, the Holy Spirit will come inside your heart. And then you will grow, and then you soon discover you're no longer comfortable in doing those old ways. Di naman pagkapanganak, di ba? It takes time. We died to sin. How can we live in it any longer? Or don't you know that all of us who were baptized into Christ were baptized into His death? The word baptized there came from the Greek word baptizo. Yung parang tsa, it's water, but when you put the tea, it's no longer water. We call it hot tea. It's the same way. When we were baptized, His death became our death. Baptizo, we were immersed. There is fusion. We became one. He is inside our hearts and we are inside of Him. It's a double lock. Nasa loob siya ng puso ko, pero ako'y na kay Kristo. We were therefore buried through baptism into death. He's not talking about water baptism. Just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. The problem with using the verse, "Be born again," the cross and Christ is not in the equation. When Jesus said, "Nicodemus, you are a Jew, don't you know this?" He's talking to the Jews because in Matthew 15, it says, "I was sent only to the lost sheep of Israel." He's talking to the Jews. Jews needs to be born again as a nation. It's in the Old Testament. It was prophesied. You are not born again. You are a new creation. The gospel is about His death is your death. His burial is your burial, and His resurrection is your resurrection. His death, burial, and resurrection is just half of the story. The whole story is that is about you. If we have been united with Him like this in His death, kaya nga, today hindi na ako. If we die, we die to the Lord. If we live, we live to the Lord. Whether we die or live, we belong to the Lord. That's why if anyone is in Christ, old has gone, new has come. Hindi yung dalawa yung nature mo na nag-uumpugan. Puting aso, itim na aso. Alin ang mananalo? Depende sa pinapakain mo. But that's not what the declaration of the Bible says. The Bible says your old self has been crucified with Christ. Believe the Lord as your Lord and Savior is not the gospel. It's part of the gospel, but it's not the gospel. Everybody believes Jesus our Lord, but if you don't believe that all your sins were paid, you're not qualified to go to heaven. Kahit anong achievement mo dito, kahit anong posisyon mo dito, kahit gaano kalaki yung impluwensya mo dito, on your final breath here on earth, what only matters is you know and assured that your name is written in the Lamb's Book of Life. Not your influence, not your success, not your achievement, not your attainment. Uling binayad nang Kristo ing kasalanan mu. For we know that our old self was what? The word crucifixion symbolizes death. That's why the death He died is the same death we have. With Him, so that the body of sin might be done away. Sa Canada, dahil malamig yung klima doon, meron akong dinadaanan doon na sementeryo. Ang daming bulaklak na nag-offer. 2 months na ako nagda-drive, walang lanta kahit isa. Nilapitan ko, ay, totoo yung mga bulaklak. Pero patay na yun kasi napigtas na eh. Nung tanggapin mo yung gospel, hindi naman right away mamamatay yung old self mo. But as you grow in your knowledge in God, whether you like it or not, the moment you believe God, just like rain, hypothetically, wala saplot, pag umulan, sayat sa gusto mo, mababasa ka. Pag 10-wheeler truck, sinagasaan ka, sayat sa gusto mo, hindi ka lang masusugat, mamamatay ka. Sayat sa gusto mo, pag tinanggap mo yung gospel, whether you like it or not, wala kang magagawa, babaguhin ka ng Diyos. Hindi ka magbabago sa sarili mo. That's why Peter says, "Grow in the grace and knowledge of God." Yun ang last verse, last chapter, bago siya ipako sa krus ng pabaligtad. Yun ang final word ni Peter. Kasi hindi ka na mag-grow kung sino ka. Nung tanggapin mo si Kristo, kumpleto ka na. Ang kailangan mo lang mag-grow, yung manual kung sino ka. Ito yung manual mo. You need to know what God did in your heart. That's the way you grow. Ba't nagkakasala pa ako, Pastor? Actually, hindi ka nagkakasala. Nakakagawa ka ng mali sa tunay mong pagkatao. Kaya nga, ang description ni Paul sa Ephesians at Colossians, itong mga kasalanang ito ay improper at out of place. Hindi sila kabahagi ng katawan mo. Kasi meron kang unrenewed mind. Dahil nandito ka, mayroong law of sin at work dito sa mundo. Ang tunay na ikaw ay new creation, pero nakatira ka pa rin dito sa lumang katawan. Itong katawan mong ito, ayon sa Biblia, hindi ito ang permanente mong katawan. This body is not your true body. Now, if we died with Christ, we believe that we will also live with Him. For we know that since Christ was raised from the dead, He cannot die again. Death no longer has mastery over Him. The death He died, He died to sin. Ilang beses? Once. Para kanino? For all. But they need to receive and believe that. In the same way, count yourselves dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Therefore, do not let sin. What is sin? The old nature in your mortal body, so that you obey its evil desires. Paul hates to use this. "I am speaking in this manner because you are so weak," sabi niya. "You are so carnally minded." But he said, "For sin shall not be your master." Because today, you died to this law. Jesus crucified your old self at the cross. And He was raised to life. And today, you are a new creation, not born again. But under what? You are under grace. You're not under covenant. Kaya nga yung magbago ka, gawin mo 'to, mali eh. Whenever you know who you are, you know what to do. Christianity is not, "Huwag kang uminom, huwag kang magsugal, magbago ka na, magdebosyon ka, magbasa ka ng Biblia, manalangin ka." It's not a bunch of rules. You need to read the Bible, you need to worship, you need to attend. But those are not the things that will make you grow. Those are the fruits. Outcome yun. Hindi ako mas anointed pag nanalangin ako ng 3 hours. Hindi ako mas anointed pag nag-fasting ako ng 7 days. You don't need to do that. Jesus did that already for you. Because the Bible says you are already anointed, righteous, and blessed in Christ. Christianity is the most misinterpreted faith because religious people tried to ruin yung totoong gospel, ano? Kita mo po talagang we are contending with the gospel, just like in the days of Paul. Galatians started in the spirit and he rebuked them, trying to be perfect in the flesh. Kaya sabi niya, "Kayong mga hangal, you foolish Galatians." And anyways, before I'll be sharing this, gusto ko lang ituwid yung nabanggit ni Miss Ann kanina. Meron ding karagdagang nagbigay, hindi lang yung isang tao. Pag nagbibigay po, hindi po namin ina-announce kung sino yung nagbibigay. Wag po tayong maging Pariseo sa ating giving. I'm your pastor and it's my obligation na ituro ko kayo sa tamang pagbibigay. Jesus said, "Let not your right hand knows what your left hand is doing." It means whenever you're giving or helping somebody, especially in the church, you don't need to announce that. Don't be like the Pharisees. Your reward will be, you receive already reward pag pinuri kayo. Can I hear a good amen? So we keep them confidential. Katulad nitong generator, this generator nagamit lang ng dalawang beses yan. So technically, slightly used yan. Okay, so atin na pu sinali karetang aliwa. "Pastor, e ne pu pu-post pota ku nandi." Ali, sige, markadu ne keka. Sige, cash ne aku. Pero kailangan mi yang kanake ni. Kaybat me, deta pung alang rice cooker, ta brand new ya pu ita. Tsa, ayan. Somebody gave it. So, marami pa. Atin pung memie, anyang misan kanita, I think, karetang pera sa basura, kareta mung carton, worth 30,000 la reta eh, ne? God is good. Amen? Hallelujah. So, the church is not a place na pupuntalan mo. Church is a family where you belong. That's why you need to come every Sunday to meet your family. And for us to attain that, we need to be on purpose in doing it. So, I know you're not comfortable, especially those people at the top. Please, actively involved in this segment. Tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Makisuyo ke pu, as many as you can, pakisabi mu pu keng kasiping mu, matula ku atyu ka keni. Amen. You are blessed. Kaulan me, galamanuan me, pamilya me yan. Yes. Hallelujah. Sige pa po, damihan nyo. We will take time. Mayap a abak pu kareng manalbe online. Sana pu makiabe na kayu, yari na pu ing COVID. Ing Australian government, magalburutu la pu reng keng Congress kasi puru kanu kalaraman ampong negosyo ing milyari keng pandemic a ini. Face mask, sana it's a lie. Vaccination is a lie. Everything is a lie. That ing retang me-injection, mas matas la, that's a lie. E me pwede talagang tumbasan ing natural immunity. Can I make a confession to you? Lual lungub ku pu Canada, e ku vaccinated. And God protected me. Ala yu pu ketang vaccine. Ala yu keng vaccine ing protection tamu. Atyu ya ka Lord. Itang natural immunity tamu, mas malakas ya. Nung vaccinated kayu, ing vaccine, ing kekayung protection ni Lord, aliwa itang vaccine. Deng pung vaccine na rin, magwala la pu ring doktor ngeni. Pu-prove da na kasi medyu e no magigpit ing gubyernu. Itang mismung ekspertu keng larangan a ini, gugulisak na mas marakal ya pu gagawang permisyu ing vaccine kesa keng lalarinan. Ne? So, nung papa-booster da ko pu, kekayu na pu ing desisyon kanyan. Nung agyu yu pung miwas, miwas kayu, e la pu makasaup keng katawan. Can I hear a good amen? Hallelujah. So, sabian mi ya mu pu kekayu kasi maging ing China, ita kanung dinevelop nang vaccine, balamu danum ya mu. Nya pin mikaka-outrage karin. But I believe, ngening panaun a iti, me-contain ne pu, ne? Malaya na ke pung manyalita. E pu manyalitang makanini, nung apansin yu pila, anu niyang kasagsagan na ning kapalyan-palyan na ning kai. Pero makaramdam kayu kareng inference da reng words ku na against ku keng vaccine. I am 100% against keng vaccine. Kaya pu, gewa ya mu pung negosyu. That said, hallelujah, Jesus is our protection and He is our healer. Amen? Galatians chapter 3, verse 1 to 5. Paul rebuke the Galatians. Mag-review tamu pu. Sabi na, "Before your very eyes, Christ portrayed as crucified. I would like to learn just one thing from you. Did you receive the Spirit by observing the law or by believing what you heard?" Pane ke pung sasabian ini, we are called believers, not Christians. Nya pin nung buri yeng kanaken kekayung resume nung nanu ing religion yu, pwede yeng kana, ala namang bawal ken, believers of Christ. That's the most biblical way to describe your faith. Believers of Christ. Evangelicals, I don't think so. We're not evangelicals. We are merely believers of Christ. The book of Acts describes that for us. Verse 3, "Are you so foolish?" No? Hangal ba kayu, no? Loko-loko ba kayu? Megumpisa ko keng Espiritu, are you now trying to attain your goal by human effort? Nya retang sasabian dang masakit ya ing Kristianismu, ala lang aintindian keng Kristianismu. Detang sasabian dang untor lalapit ka keng Ginu, mas masakit. Let me tell you, ing Kristianismu e ya masakit. Imposible ya, because it's not the work of man, it is the work of the Spirit. Can I hear a good amen nung aintindian yu ku? It's not by human effort. Kadwa keni sasabian keng paulit-ulit kekayu, reng bage reni kareng taung ala ing Espiritu, kalokuan la, foolishness la, kamangmangan la, uling ing mete ya Espiritu. Sasabian na ing Bible. I'll be sharing that to you karetang aliwa pang verse. Let me just finish this. Have you suffered so much for nothing, if it is really was for nothing? Verse 5, does God give you His Spirit and work miracles? Ninung mangailangan milagru keni? Say amen if you need miracles. Because you observe the law. or because you believe? That's why we gather, we congregate, and the word is proclaimed. And if Christ is not the center of the message, you have no message. Naganaka ku anyang young pastor ku. Pi-preach mi i Kristu potamung Huwebes Santo ampong Biyernes Santo. Itang siyete palabra. Naganaka mu reta, Tita Bey? Okay, but the rest of the year, miyayaliwang preaching. Itang ala yang formula ing salvation. Nung atin kong akakit a bibie dang tracts, to be saved, one, two, three, no. It's just to believe. It's to believe. People, just like Galatians, ing tendency ra talaga, lalu da nung nanu itang pwede dang gawan kang Lord. I think mindset da. Ne? But God said that it is through believing what we have heard why the Spirit is at work and miracles will take place in our lives as we believe this truth of the gospel. That's why in Galatians 5:1 it says, "It is for freedom that Christ has set us free." Malagwa tang pung matalisud, malagwa tang makulung kareng miyayaliwang katuruan, istung e tamu makipagtipun na makiramdam makanini. Miyayaliwa pung katuruan in the last days, people will, sabi na, hypocritical and, sabi nang Paul, in the last days, there will be hypocritical teachings. Itang mag-impose lang batas na ila mismu e ra gagawa, anang Paul. Itang tuturu da ing makanining bage na bawal, pero ing karelang mismung katawan e re asupil. And Paul gave warning in Colossians chapter 2, verse 3. Look at this. "In whom are hidden all treasures and wisdom and knowledge." Atyu la ngan kang Kristu. And verse 4 says, "I tell you this so that no one may deceive you with fine-sounding arguments." Masanting lang daramdaman. It works. Pane ke sasabian kekayu itang positivity, positive thinking, the law of attraction, New Age movement, motivational message. Pero aliwa i Kristu ing makasentru, aliwa itang gewa na keng krus. Paul vehemently opposed all this truth because they are, sabi na, atin lang epektu ren ditak, pero itang tutung pamagbayu keng kilub ala. O ining pane kung sasabian kekayu. Anya pin detang palasimba, judgmental la, mapagsisti la, chismosa la, because they try to suppress their all the flesh. Atin tangan makanita e. Before we met Christ, before we received Christ, through human effort. And the Bible says, the law was given so that we can see sin as utterly sinful. That's only the purpose of the law. But when Jesus came, the Bible says, we don't need the guardian. We don't need the law. And those who are trying to be perfect through the law will suffer the wrath and curse for themselves. God redeem us from the curse of the law. But when we try to be under the law, misusumpa tamu. Anya nang Jesus, e ka manatul bakang e miatulan, nana. Uling nung makananu kang minatul, makanyan kang miatulan, nana. Nung makananu kang menyukad, nana, makanyan kang misukdan, nana. Nung nanu ing penyukad mu, yang panyukad da keka, ot lalawen me ing puling na ning mata na ning kapatad mu, nung ating troso king mata mu, nana. Nang buri na sabian, pangaral neng Jesus ing kautusan, papalto na karin, na istung ginamit tayang sukad ing batas. Anya istung mapagsisti ka, siguraduan mu ala kang kapintasan. Istung mapanyira ka, siguraduan mu ala kang kapintasan. Uling nung atin kang kapintasan, megpalalam ka keng kautusan. Nya pin nanu ing Bible, "Mercy triumphs over judgment." Anya, ing tau mikakasala e. Pero potang mapamakalulu ka, Uling balu mung pemakaluluan na ka ning Ginu, anggang misakab ka't magkamali, e dagpa keka i sumpa, uling makapalalam ka ketang pakalulung dinagpa keka na gewa nang Kristo keng krus ning Kalbaryo. Anya sasabian neng apostol San Pablo keng Romans chapter 2, ikang sasabian mung e ka, pituru mung e la manako reng tau, e ka manako, ano. Ikang sasabian mu nganang e la mangalunya, e ka mangalunya, ano. Buri nang sabian potang mapanusga ka, mapagsisti ka, mapanyira kang tau, pailalam me ing katawan mu keng kautusan. Anya sinabi nang Santiago, ing pakalulu magtagumpe ya higit keng pamanatul. Anya itamu ngeni, ala ta keti para mamanusgang tau. Nung angga yeni, karetang kamag-anak mung mangaru ka ugali, ma-offend ka, akalingwan mu ata, abe, pekaluluan na ka ning Ginu. Nung angga yeni, manakit kang kapatad, o, e pa ya ring Ginu, ma-offend ka, matitisud ka. Anya pin dakal a matitisud keng body of Christ, kasi e ya tutung mipi-preach ing gospel. Istung mititisud ka, e me aintindian ing tinggap mung kasalpantayanan. Can I hear a good amen? This truth should be preached. Sana ala kung ababalitang kekayung matitisud kayu. Uling itamu ngan, pekaluluan na kata ning Ginu. Besides, su sinabi mung matitisud ka, e mu akakit ing daralanan mu, anti ka mung atyu keng kadalumduman. Pero ngeni, potang aintindian mu ne nung mangananu yang at work ini, panalangin me itang tau. Sapak kang lugud, uling balu mu itang lugud atyu kang Kristu, iya mung mamie lakas keka. And I will try to share this in the way na aintindian tayang pare-parehu keng pakalulu na ning Ginu. Nya keni king verse 8, let's jump sa verse 8. We have many verses na buri ku pung ituloy ngeni. Continuation ya mu pu ning Romans chapter 6 ini. See to it that no one takes you captive through hollow and deceptive philosophy. Pilosopiya la. Nya pin deng mid-Acts, sibianan da kayu nung atin kong tutukyan mid-Acts. Ing pauna ra, tinulid ku pu reng mid-Acts, e. Sabi ku, balamu tutulid ye, mumuna ya pa yata ing pilosopiya yu. Kasi, kaybat ing ku sinabi, istung mete Espiritu ing tau, anggang nanung sabian mu, e ba kailangan ing mung mi-preach ing gospel? Potang tinggap me ing gospel, kumabie Espiritu ing tau, kanita ne paintindian ing amanu na ning Ginu. So, e taya pauna ing pilosopiya over ketang gospel. Nala reng philosophy ngareni, reta-retang balamu atin lang prinsipyung tutukyan na potang e ka tutuki ketang karela, e ka save. Whereas Christ is far greater than our theology. He can save even those who don't know how to rightly divide the word of truth. And by the way, the word rightly divide, buri nang sabian, e nang buri sabian, it's only through Romans through Philemon, but it is, our only basis is Romans through Philemon, but it is all the scriptures. All the scriptures. Paul clearly, explicitly declared that. Patsa linub ya mu kareng writings nang Paul, ing panwalan mu, you are diminishing the finished work of Christ. Because the word of God was entrusted to the Jews, sanang Paul. And we need to study all the writings outside his writings. Because the gospel was fulfilled through the stories of the Jews. That's why we need to learn from them. But we need to know the right context whenever the word of God is being preached. Dakal talaga keng kareng katuruan, e la para kekatamu, sasabian keng madalas kekayu ing Matthew 6:33, "Seek first His kingdom and His righteousness." Deng kasabi na karing Hudyu la, today, Paul declared, "You are the righteousness of God." You don't seek something that is already inside your heart. Verse 9. For in Christ, all the fullness of the deity lives in bodily form. This is a mystery. Ne, e taya agyung arukan ini, atyu ya keng katawan nang Kristo. Nya pin nung buri meng abalu ing Ibpa, pakibaluan me i Kristo. I Kristo, ana, is the exact representation of God. Migkatawang tau i Kristo para akit da reng tau nung ninu ing Dios. Dakal la maling kaisipan keng Dios. Bala ra kalaban de ing Dios, mua ing Dios, paparusahan na la. No. God rectify those wrong, erroneous thinking about God through Jesus Christ. Nya, anyang yapse ne ing prodigal son, anyang kikwentu ne, e na linawe, anggang babau yang burak, kinaul ne ning ibpa. Me-offend la reng Jews. Kaybat no lispag deng pibandian, uling migbalik ya, kinaul ne ning ibpa, pupulayi ya pu. Jews were offended. Represent ne nung nanu ya klase ing Ibpa tamu. Ing Ibpa tamu malugud ya. Nya pin sasabian na, deng dena sana, keng libutad na ning gubat, ala mang mikibalu, metung alang mabalag a kabud mu mate kareta na, e lingid king kebaluan na, ika pa kaya maging deng bilang da reng buak mu, ana. Makanta ing Ibpa tamu. He is personally, directly involved in your life. Papalto na keni, maging detang malating bage na alang kwenta kareng dakal a tau. Kaya importante la, anggang palage dang ala lang kwenta, uling importante ka kaya. So verse 10 says, "And you have been given fullness in Christ, who is the head over every power and authority." Ing faith, ing kasalpantayanan, na atyu keng pusu tamu. By the way, faith is a gift, ne? Anya ala ing apagmayabang ing tau, ala ing apagmaragul. You are saved by grace through faith. Anang Paul keng Romans chapter 3, metung man kekatamu alang sasaliksik, metung man kekatamu alang kapagnasan keng Dios. All have sinned. The reason na megateng ka keni, pekaluluan na ka ning Ginu. Ala ka keng sabung, ala ka keng SM, ala ka, I'm not saying it's wrong to go keng mall. Ala ka Boracay, ala ka El Nido, ala ka, these are nice place to go with. But let's accept it. People tend to go more ketang pleasure rather than listening to the word. But you are here because God gave that desire. Na atyu ka keni. And for that, you are blessed. Amen. And that desire is a gift, and faith is a gift, because if God will not give us faith, we will not choose Him. Constantly, man is choosing himself. When God gave the law, they chose to worship a golden calf. They rejected Him. When God gave Jesus, pinili da ne naman ing sarili da, pinaku re keng krus. But after His resurrection, no more, God said. It's not you choosing me, it's me choosing you. I don't want you to commit mistakes. That's why the Bible says, alang milapit king kanaku nung e na kaburian ning Ibpa. Pero aintindian mi ita kaybat mung migdesisyun. E me balu ita. Anya mu aintindian me ngeni ita kasi kinabie na ka Espiritu. So, potang pi-preach me ing gospel, kailangan mu lang papagdesisyunan deng tau. Kailangan dang magdesisyun. Pero nung pilinan deng pung ali, ala yu keka, ala yu ketang galing mung pamanyalita, atyu king Banal a Espiritu. So, e ka mai-offend, potang re-reject ne, potang e ne aintindian, potang kalokuan ya kaya, kasi malino nang sinabi ning Biblia, kahangalan la kanu deng spiritual things kareng taung mete Espiritu. It can only be understood through the Spirit that we may understand. Ana ning 2 Corinthians chapter 2 o 1 Corinthians chapter 2, verse 14, what God has freely given us. We have the Spirit of God. And it says here in Colossians chapter 23, let's jump from verse 20, I'm sorry, verse 20. Since you died with Christ to the basic principles of this world, why, as though you still belong to it, do you submit to its rules? Do not handle, do not taste, do not touch. O reni reng amanu nang Paul a hypocritical thinking. Itang bala ra ketang karelang pamanyunud mas lang banal. Nya pin detang bayu reng monk, ing gagawan da kareng mongha, e la mamasa dyaryu, bawal ing laptop, bawal ing computer, they suppress their bodies. But metung a pari ing testimony, no, tinalakad yu, e ke pu pigagawan ini. I heard this testimony. Mekakilala ya kang Lord. Kukwentu na marakal irregularities keng kilub monk. Kasi nga, aliwa mu ing Catholicism, all religions, including kareng born again. Patsa sinuppress me ing flesh keng flesh, magwala ing flesh. E ku magdetalye, ne, anyang talakad ya ing pari, mangabigla la ngan deng tau. Kaybat, the following day, week, in-invite de itang madre a mekakilala. Nilahad na naman. Kukwentu no retang scholar, mangalating anak, nilaglag da reng madre keng lalam kumbentu. This is true, people. Nya pin potang balamu giginuan yu reng tau, mipalalam ko ke sumpa. Nya pin nanu ing Biblia, sumpain ang taong nagtitiwala sa kapwa-tao. Buri na ning Dios ing pamagtiwala kaya. So, buring sabian nung magtiwala ku keng asawa ku, magtiwala ku kaya, pero ing tutu kung tiwala, itang ing Ginu yang mingat kaya para pagtiwalan ke. Can I hear a good amen? Akakua ya itang koneksyon karin. Anya pin miyayaliwang kasalanan, mag-alburutu potang tuturu me itang, e ka maglaram, e ka manako, e ka managkas, e ka mamerwisyung tau. Alang relihiyon na turu na keka ing gawa kang marok. Ing problema, potang makanita kang mag-preach, e me tuturu ing gospel, magwala ing laman. Uling sinabi nang Paul, potang, lamente, Romans chapter 7. If my mind serves me right, it is in verse 9. Once I was alive apart from the law, but when the commandment came, sin sprang to life and I died. Verse 10. I found that the very commandment that was intended to bring life actually brought death. Go to verse 8. But sin, seizing the opportunity afforded by the commandment, produced in me every kind of covetous desire. For apart from the law, sin is dead. Ala yang recognition. Atyu na ing kasalanan e, pero e mare-recognize. Anya anyang tanggapan me i Kristu, pete ne itang old self mu e. Kasi itang old self ay ita konektadu ya kang Adan. You need to die. Anya sinabi, no, kailangan yang mate itang old self a ita, bang kanita, e manyad itang requirement, itang righteous requirement of the law will be fulfilled through the body of Christ. Nung aintindian me, say amen. Pagtiyagan ke pung esplika kekayu, bang kanita aintindian ye pu ing Kristianismu. Kasi reng aliwa, angga ini, para mipalakasan ka, mamasa kang Bible, ala na, mag-pray ka, ya na, it has nothing to do ketang talagang spiritual growth mu. These are good things, but make sure it's not your act, but the act of God. Ketang verse 9, sabi, no, "Once I was alive apart from the law, but when the commandment came, sin sprang to life." So, buri meng magwala at mika-revival of sin, i-preach me ing law. That's why, nung apansin yu kareng dakal a religious sector, nung potang pi-preach de ing batas, pi-preach da itang mangaral lang matulid, masanting daramdaman, akit mu apin den deng taung proud la kareng sarili da, mas banal la, akakit, tang pigil-pigilan de. Tsismosa la, potang ating misakab, imbes na sopan de, pisopsopan de. Bakit? Kasi e ya mipapangaral ing tutung gospel. Now, that said, let's go to Colossians chapter 2, verse 22. Go to verse 21. Do not handle, do not taste, do not touch. And Paul is reminding us that these people, sabi, no, teaches hypocritical teachings, forbid people to marry. Ing karela, istung e ka mekiasawa, banal ka. Ing sex, kaya karela, evil ya. But sex, within the context of marriage, is the most sacred things. Sacred thing. And yet, they're teaching it. And to abstain from certain food. Atin kung aganaka, tuturu da itang e ka mamangan balut, bawal mamangan daya. Neng Holy Week, e ka mamangan babi, yara. Malapit na ing Holy Week kanyan. E ka mandilu neng Biyernes sana, bawal, mete ing Ginu, ano. Angga ini makapalalam ka pa karian, anang Apostol San Pablo. Ala lang upaya ren para gawan da kang banal, ano. So, nung angga ini tutukyan yu pa rin, ano, makapalalam kayu keng kautusan ning tau. Ne? Ngeni, e ku naman sinabing uling e mu panwalan deta, mag-barbecue ka rugung babi, istung Biyernes Santo, mangatisu ya isiping mung bale, palmuran na ka. E naman makanyan ing amanuan ku. Atin kasing they will go to the extreme, e. Talagang paltura pa, no, maling karelang gagawan. E naman ata ustu ita, ala kang konsiderasyun kanta. Uling ing lugud, atin yang konsiderasyun. Nung nawaan me, ipaliwanag me kaya, kailangan sapak kang lugud. Aliwa itang Biyernes Santo, kaninta ka maglitsyun. Ala namang mali ketang maglitsyun kang Biyernes Santo, pero balamu, sinobra naman atang ala ke lugarin, papalto mung ustu ka. Can I hear a good amen? Uling nung sapak ka lugud, i-consider mu la. Sasabian na, aliwa naman ing papalub mu keng asbuk mu, ing makapanyenat. Itang atyu keng pusu mu. Itang lulual keng asbuk mu, itang panagkas, itang kapanyiran. Jesus said that. Uling mengan lang e menos gamat deng disipulu. Ne? Ngeni, menos no maragul gamat. Ita mung ritual a manos gamat kalupa reng Pharisees. Yang e ra gewa. Ne? You have to understand the context. Pota rugu, mangan kong e menos gamat, sisian yu ku pa, mangasakitan kayu. Atin ya pung context ita. Anya tuturu ke pu kekayu. Verse 22. Pota rugu, bat ka ke CR, dinaretsu kang mengan, e ka mengubiertus. Potang kay, mangadala ka ospital, sinisi mu ku pu. E mu rugu gagawan. I know it sounds stupid, but, you know, I'm just trying to prove a point. These are all destined to perish with use. Atin lang gamit. With use. Because they are based on human commands and teachings. Pane ke sasabian kekayu, no gain, no pain. Atin e mu talagang pakinabang e. Pero balu mu, ating migpatotoo na bisang mag-diet for 8 straight years. Tinry neng e gana-gana para mag-diet. Me-feature ya pu keng magazine. Anggang numanu yang mag-diet, e ya pu mayayayat. Lalu yang daragul. Horizontally. Babai ya pu. Atyu ya ketang mid-40s na ing edad na. Anggang minum neng retang pills a pampayayat. Miyayaliwa na nang mag-juice, ana nang, e ne yung supilan ing katawan na, talagang lalu yang metaba. Until one day, the Lord dealt with her to pray about it. And the Lord gave him this self-control. Me-feature ya pu keng magazine. Kinuwentu na ing angga ketang mekapagbuelu ya, meyayat ya, ing testimony na ketang 8 years, gagawa na keng sarili nang kalakasan, e ya meging healthy. Kasi mag-worry ya, atin ya, diabetic ya, hypertensive ya, mikakaproblema keng creatinine na, istung e ginawa, e ne mandasan ing 50, mate ya. So, drastically, ginawa yang mu, pero anggang numanu ya, mayayat. Pero one day, mig-pray ya ka Lord, every mag-pray ya, manyad yang lakas ka Lord, until ikwa ne itang goal na. The point is, kareng aliwa, even without God, mayayat, but to us as believers, ing kalakasan tamu, i Lord. Nya sabi na, atin lang use e, itang self-control, itang discipline, these are fruits. Anggang ing non-believer, atin yang Atin ya namang makanini. Pero ing default setting na keta yang flesh, ketang realm of flesh. Ing believer, pupunta yang pilit keng flesh, pero ing default setting na, kenyang spirit. Magbalik ya keng spirit. Anya pin, ing Christianity, nung pansinan ye, it's not a bunch of rules. Ala yang sinabi Paul keng buung Romans chapter 6, dating kang dapat gawan. Ing sinabi nang Paul karin, papa-realize na nung ninu ika at buri na talakaran me at panwalan ita. The word "walk in the Spirit that you will not fulfill the lust of the flesh," it's not a formula. The word "walk" there can be understood as to agree what the Lord already did in your heart. Nya pin nganang Amos chapter 3, verse 3, "Can two walk together without an agreement?" Kailangan mag-agree la. E na ko man pwedeng misabe maglakad, dana, nung e kayu mipagkwentu kayu, at least in your mind, mipagkwentu kayu, there is an agreement. You need to agree with God. Pero itang bayuan me ing sarili mu, magdisiplina, no. It's something na magtiwala ka ketang what is inside of you. That's why in 2 Corinthians chapter 13, verse 5 and 6, it says, "Examine yourselves to see whether you are in the faith. Because we are called by faith, not by sight." Sabi na ning 2 Corinthians 5:7. "And let us fix our eyes on the unseen, for what is seen is temporal, what is unseen is eternal," he said. That's why he wants you to examine yourselves whether you are in the faith. Test yourselves. Subukan me ing sarili mu. Do you not realize? The key word there is realize. Say realize. He wants us to realize that Christ Jesus is in you. Anya, e me kailangan revival e. E me kailangan itang, atin pa ba kekayu kening sasabian da, mangaina la? Mag-backslide la? Ala namang, itang word a ita, peusu ne ning born again. Never neng tirung Apostle Paul itang backslide ampong mangarim la. Pantunan me keng Bible, e mag-exist. Pero bakit usu ya keng religious group? Why? Because they think it's their performance why they are blessed and anointed. But God wants us to test our faith by realizing that Christ is already inside our hearts. Of course, unless you fail the test. One of the tests is you don't understand this. You don't have any interest in all these things. It's kind of boring for you to listen with this kind of message. And you were used to, parang retang anak a malate, how to be blessed. Number one, read your Bible every day. Number two, give your tithes. Number three, attend every Sunday. Dimdam yu no reta? These are the preachings na outward works, which has nothing to do with who you are. I'm breaking something in your mind na tiru da reng previous pastors yu. Are we against reading the Bible? Are we against giving more than your 10%? Is 10% low? No. You can give 10%. You can give more. You can give less. But make sure it should not be a law. Alwa itang mangapilitan ka. Alwa itang, "O, ini na naman. Ipakal me pa ke love offering." E na ka mamie. Verse 6. "And I trust that you will discover that we have not failed the test." One of the tests is you have a keen desire to listen to this type of message. And one of the tests is you discover you don't understand a thing of what I'm saying. If 1 Corinthians chapter 2, verse 14, if you know what, so that you, aintindian mu nung nu ku manibatan. Verse 12. Let's start from verse 12. "We have not received the spirit of the world." So, e mu expect anggang explain me kang professor, explain me kang Putin, explain me kang Biden, explain me kang Marcos, nung e ya tutung, ala ing espiritu na ning Dios kaya, e ne aintindian. Anggang deng manungkulan. No? But the Spirit who is from God, that we may understand. That's the purpose of the Spirit, capital S. No? We have not received the small s, spirit of the world, but the capital S, the Holy Spirit, who is from God, that we, nya pin e me aintindian ketang sarili mung, nya minana, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Potang makiramdam ka, importante itang, Lord, enlighten mu ku keng sasabian na ning pastor mi. Makinabang ka, higit kareng sasabian ku. Aliwa itang kabud ka makiramdam. Mag-rely ka keng Holy Spirit. Spiritual things la reni. Anya pin nung kabud ka makiramdam ketang logic mu, ating tau kasing matalinu, pero e ra akakua reni. It doesn't make sense. Pane ku pin sasabian, God is not against logic. He is above logic. And God is not logical. He is theological. It means, nung nanu ita sinabi na, yapin to, spiritual things are not necessarily logical, but they're not against the fiber of your logic. They are above the fiber of your logic. Neng kaya la mag-connect keng kekang logical mind. That's why you need the help of the Spirit, that we may understand what God has freely given us. Verse 13. This is what we speak, not in words taught by human wisdom. Nya pin e ta gagamit kabiasnan na ning tau, but in words taught by the Spirit, expressing spiritual truth in spiritual words. Nya pin deng Word of God, ilang babandera tamu, e ta mamakaili, e ta gagamit miyayaliwang nanu, it's pure word. Nya pin boring karetang e tutung saved. Pero kekang tutung miligtas, anu kanyaman lulub deni, tataglus la keng kaladua mu, keng kaibuturan na ing pusu mu. E ka mainip, e ka mititundu. Pero itang taung mete ing espiritu na, makapag-TikTok ya for 3 hours, makapag-YouTube ya for 5 hours, anggang ketang e na balu, zero bat ne. Pero keng Word of God for 30 minutes, mainip ya. Nung ika ini, e ra ka ja-judge. It's high time to change your mind and open your heart today. It's not too late. Nung maging tutu ka, ala lang, ating magkontrol dati keni, pelakuan ke. Babayaran mi yang 1.5 ata ing Domingo kanita. Istung mentra na kung magkwentu, magkwentu nya naman. Kwentuan na ni Nico. E ne makapakiramdam i Nico mu rin. Ne? A-realize ku, ing tau ngeni, dumi-Domingo, gagawa na, makipagkwentu ya, e makiramdam. And e ya makasaup kasi maka-distract ya karetang tau. Kasi professional, itang medyo kaya itang kekatamung mixer, medyo komplikadu ya. Actually, reng magpiloto karin, papag-aral, mag-seminar la. Ne? So, mag-hire kaming professional. A-realize ku, mete espiritu ing tau, anggang nanu gawan mu, talagang isung mete ya. E, ala yang interes. E na aintindian, bulag ya. Sana ala keni na makainip ining tuturu ku kekayu. Nya pin i Paul, ana, ing amanu mi, it's not words taught by men, e na ku man ana eloquent speaker, utal-utal ku man ana, but the demonstration of the Spirit is there. Nung pakiramdaman me i Paul, e ya good speaker. E ya eloquent speaker. And yet, people are listening to him because what he is proclaiming is the very words of God. Oneng deng keng church ngeni, buri da itang mamakaili ka, tatalete ka keng alambri. Itang, it's for entertainment. The world, the church is becoming worldly, and the world is becoming churchy. Nya, e me a-distinguish nitang tutung Kristiano ampong ali. Mag-hallelujah ya naman. Pero e ne aintindian ing gospel. Sasabian da naman tang "You are blessed," mangapakirut ku. Babalu da ne ini, aku. Balu ku, i CCM ing pepausu kanini, aku. Dakal tang pepausu na gagamitan da. Nung apansin yu. At saka reng tau, e mu expect mag-like den, mag-view la rin. Akit mu rin, mag-involve lang potang abalitan dang menga-ospital ka, o kaya tinud ka keng lotto. But they don't care. But nonetheless, just preach the gospel. You don't know who's listening. Can I hear a good amen? Verse 14. The man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. They need to be discerned spiritually. Verse 15. The spiritual man, that is you, because the Spirit of God is inside your heart, makes judgment about all things, but he himself is not subject to any man's judgment. I love that. God judged you at the cross. Even if they will judge you over and over again, what matters is God declares you righteous. So you go to that, you stand on that ground, and you'll be good. Why? Because verse 16 says, "For who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ." So you declare that you have the mind of Christ. We have a renewed mind, but really, we have the Spirit of Christ in us. Mind and spirit are used interchangeably in the Bible. You have this mind of the Spirit inside you. But this body needs to be, especially your physical brain needs to be renewed. That's why the Bible says in Romans chapter 12, verse 1 and 2, "Therefore, I urge you, brothers, in view." The key word is view. Say view. So, may view. Saan ba yung view mo? Yung anggulo mo? In view of God's what? He wants you to have a view of God's mercy. Anyang tiru de kekami ni, mig-seminar kami, tsa 1,500 man ing binayad mi, pematakutan da kami. Mali ya pangaturu. To offer your bodies as holy, ara, nung worship leader ka, ano, kailangan e ka makiramdam worldly song, ano, kailangan na e ka makanini, kamal da ring ticket mi, tsa 1,500 la, alang masalese keng tiru da. In view of God's mercy. It means you need to have a view of God's mercy. Ketang mercy ng Lord is to offer your bodies as what? Living sacrifices, holy and pleasing to God. Holiness is a gift. You are pleasing to God because as Christ is, so are you in this world. He died, you died. He was raised to life, you have the life of Christ now. That's you. And that is by faith, not by your logic, not by your emotion. Can I say that again? Not by your logic, not even by your emotion. Because emotion, God cares. Magmasabali ing Ginu potang manasakit ka. He cares for your emotion if you're hurting. But He wants you to be connected in the realm. Dimension is the other word of the Spirit. Here is the realm of the flesh. Five senses: sight, feel, see, touch, and taste. Not in that realm, but in the realm of the Spirit. And the realm of the Spirit is knowing the Word, because His words are spirit and life. Say amen if we are on the same page. Anggang binit ku, pakababa ke ketang, by God's grace, aintindian taya ngan. E naman pakababa, pakapaliwanag ke. It's the same. I don't need to compromise the word. But it is in the realm of the Spirit. Nya pin ika, you are in the realm of the Spirit. Keni ka magkabie. Wa, atyu ka keni. Wa, masakit ka. Wa, neng kaya ala kang pera. Wa ning kai, mimimua ka, you are in this realm. But this is not you. This is you. You are in the realm of the Spirit. This is not your identity. This is your identity. But sometimes we do it the other way around. Keni tamu magkabie, kening flesh a ini, tapos pipilitan tamung maging spiritual. No. Ing pamagumpisa mu keni kilub. Nya pin nang Jesus, "Woe to you, scribes and Pharisees." Balamu, ano, you brood of vipers. Mga lahi ng ulupong, sabi niya. Balamu nitsu kayu, ana, na mipmung butul a mabubuluk keng kilub, pipinturan yu lang maputi reng kekayung nitsu, ana, pero keng kilub, mabuluk lang butul, ana. Makanyan la, kailan deng kasabi na ken, detang religious leaders. Detang dagis pisamban, detang mamasang Bible, detang sisimba mung sisimba. Anya, nung i Jesus mabie ya keni, magaske yang e ra kilala reng tau, e re paluban keng pisamban. Uling ing karelang kapanwalan, baligtad ya ketang tiru na. E ne kasi buring turu ning religion ini, tatakut la. At e re buring, at bulag la. Ing greatest weapon nang Satanas, aliwa itang maghasik. It's religion. Nya pin nung pansinan yu, keng survey keng yatu, detang peka-religious a bansa, ilang kalulung bansa. Do your math. In Asia, detang talagang akit mu la, sapak religion, ilang, nya pin ing Pilipinas, e ya makaangat-angat, uling i-embrace ne ing religion, e ne buring i-embrace ing tutung kapanwalan kang Kristo. And you have, can I say this by God's grace? You have an obligation to do this. E ustung ing pastor yang gugulisap. Ing purpose ku keni nya tuturu ku, aliwa itang makiramdam kayu dumi-duminggu mu, kabud. Ing purpose ku nya tuturu keni, bang kanita ing balang metung kekatamu, maging yang sala. O ba't kailangan mung gawang mayap para maging banal? Ali, banal na ka e. Kailangan mung gawang mayap at maging maganaka, bang kanita akit de iyang pag-attract keng gospel. Ana, let your light so shine upon men that they may see your what? Good works. Ing aus na karin, good works. Kasi e naman ketang pamangawa mung mayap karin ka banal e. Meging kang banal keng gewa nang Kristo e. Kasi sabian ning Bible keng Romans chapter 2 verse 4, "It is the kindness of God that will lead people to repentance." Anya pin a nakaimportanteng makipagkaluguran tamu kareng non-believer without necessarily joining them karetang kalokuan da. Alimbawa, ating umpukan, marok bang minum kung metung a boteng beer? Ala kung akakit mali. Aliwa itang gisanan ku itang makipagkwentu ku, sharean ku la. Ngeni, e ku naman mag-Facebook ke, ba't akakit da bala ra lasenggu ku, tumador ku, matisud la reng aliwang tau. Ating kabiasnan, ale? Can I hear a good amen? O okay bang munta ketang karelang gathering na piyesta? Wa, alang problema. E na ku man makiabe ketang patron da, pekiabayan ke bang kanita makapag-develop kung relasyon. Can I hear a good amen? Ing masakit, kaybat mu megpamiesta, makiabe kang tatalang kandila. Ay, e na makatula ita, abe. Mali na ka karin. Pero reng born again, bawal ita ne. Tang bala mas powerful la retang rebulto kesa ketang Kristong atyu keka ne. Ay, kalulub ketang pisamban a ita, sapak ya rebulto, misanibang kang marok espiritu, aro. Tutu ita? The Bible says, "Greater is He that is within you than he who is in the world." E pwedeng detang rebulto nga reta, reminder la karela, sopan mu lang paganaka, no? E la dapat samban deta. Kailangan mantun kang common ground para share me ing gospel. Anti itang risen Christ keni king Guagua, Keni king Eco Park, ketang gulut. That's a good, ane kasanting gamitan illustration ita. Na ing Kristo ngeni, e ne menatiling makapaku keng krus. Ala ne ngeni. He is a risen Christ. Find a common ground to share the gospel. Nung e mu balung kasabi reng Katoliko, mag-migrate na kaliwang bansa. Uling 80 to 90% kareng kasabi mu keni, Katoliko la. Banal no naman kanyan. Huwebes Santo ampong Biyernes Santo. Yan na naman. Nang gagawan mu? Share me ngan ing lugud, palto. Malapit neng datang ing Ginu, sabak la pang espiritual a kamulalan, nang gawan mu? Sipan bibuek-buek da, potang kasilaban mu na da liligtas deta rebultu. O, ing tutung Dios yang magligtas keka. Aliwa ing rebultu mu, ya liligtas mu. Anggaman ngeni, ma-offend ka pa kareng rebultu-rebultu ngarian. Buring sabian, ala kang kaintindian. Datang ya ing Ginu, makapkapilan ta pa tikdo kareng tutung areni. Pero e mu pagsisti, e mu mamalatyan, e mu titiran. Keni, malaya kung mag-preach kasi Kristiano la ngan deng kasabi ku, pero keng lual e ku makanyan. Subukan mu kung agkat keng pamitipun da reng Katoliko, nu katulang makiramdam. E ku tiran deta rebultu ra, turu ke ing gospel. Potang tinuknang neng tutu ing Espiritu na ning Dios, e ne bisang mamarap keta rebultu kasi mabie ne ing Ginu kaya. E ne bisang tatalan rebultu kasi mas buri neng kasabi ing Dios. Milako ita. E mu man lako kaya ita. E ne masayang mamarap karetang lati-lati ampong dagul-dagul a Dios. Uling atyu ne keng pusu na. Mas buri na nang makiramdam king amanu na ning Dios. This is your reasonable act of worship. Verse 2. Do not conform any longer to the pattern of this world. Atin yang pattern ing world a ini. E tataga keni. E ya popular preaching ini. Anya nung kukunan me ing encouragement mu, ampong entertainment mu keng lual, keng yatu. E pu marok itang once in a while, mag-unwind kayu, munta kayu kareng aliwa lugar. Pero anggang puntalan mu ngan deng mangasanting a lugar, istung e me king wa ing source mu, ing encouragement mu within, empty ka pa rin. Nya mu a-enjoy me ing Boracay, uling atyu i Kristo keka, potang akit mu itang crystal white a dagat, magpuri ka. Pero itang kunan me ing source mu ketang boyfriend mu, ketang girlfriend mu. Nya pin sabi ku kekayu, ing completeness yu i Kristo. E ka mamalagwa kareng kayanakan nang makisa. Potang menganak na ka, gisa, kapit na keng bie mu, gisanan mu. Sasalin diaper, paragul anak, papagaral. Balayu galang mayan. Potang satisfied ka kang Lord, e ka mamalagwa, enjoy me pa, mag-serve ka pa ka Lord. Ne? Aliwa itang balamu, akilala mi yang anam a bulan. Anyang mipagburi kayu, magpakamate ka. O, bayu mu ne man akilala, mabie ka. O, ngeni balamu, bisa kang, e me paglokoan ing sarili mu. Galatians chapter 6, verse 6. By the way, Colossians chapter 2, verse 23. Let's just finish this. I like the last sentence there. You will be able to understand the Lord's will, God's will is pleasing. A-enjoy mu. A-enjoy mu ing makiramdam word makanini. Mabi-bless ku ketang panaunan pu. Lalu na ing oras mag-preach, e la pa mainip deng tau. Ating metung a anak, mipatudtud ya, menak bagyo, mete ya, pig-pray ne, ti ginawe. But people are kinda, that is Paul eh. Ot keni metung mung oras, mainip la. Such regulations indeed have an appearance of wisdom, with self-imposed worship. Self-imposed, their false humility. Itang magpakumbaba la, false humility. Itang akit mu itang, actually, true humility is when God says who you are, you believe that despite the fact that it's totally the exact opposite of what you are experiencing or feeling. Just like Peter. Sabi na, Lord, kabukas keng menasan, pero uli sinabi mu, itsa ke lambat. E ne peganan itang ego, no? That's true humility. Nung sinabi nang bless ka, anggang ala ka lam, that's not denial. That's believing the higher truth. Pane ke sabian keka ita. Sinabi nang by stripes you are healed, you receive that. You believe that. Anggang panandaman mu, dakal a sintomas keng katawan mu. Then you will see the amazing grace of God because you believe the word. And their harsh treatment of the body, but they lack any value in restraining sensual indulgence. So, ini nga manuan ku kekayu na itang restraining sensual indulgence, e me agyung i-tame ing flesh keng flesh. You can only tame flesh in the spirit. And you can only tame flesh by cutting it off by faith. It is by faith. Nya pin ana keni king 2 Corinthians chapter 5, verse 6, I hope. Therefore, we are always confident and know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord. Tutu ita. Ne? Nya pin ana, to die is far better. Nya nga, by faith ya, kasi makalaut ta pa ka Lord e. Ala ta pa talaga kayu. By faith ya ngan. Anggang atyu ta keni, by faith ya ngan. Karas ta banua, ala na, e ta ne kailangan ing faith. Nya pin ana king verse 7, "For we live." Say, "We live." Kalingwan mu ngan deng sasabian ku manibat nandin keka, e me kakalingwan ing verse a ini. We live by faith. It means, by faith, I am rich. He became poor that I might be rich. By faith, I am healed. By faith, I am blessed. On what ground? On the basis of God's word. Not on my feeling, not on my intellectual ability to comprehend things. Romans chapter 6, verse 6. We know that our old self was crucified. By what we should receive this? By faith. So, o ini, itang bisa kang manakit a pamagbayu king bie mu. O ini sikreto. Itang panwalan mu by faith, your old self is crucified. Kasu kareng religious sector, makainip ini. Into, e uring e re aintindian yan, inturu da itang panlual. E ka miminuman, e ka magbabae, e ka mamerwisyung tau, ano. Makanyan la lagi. Nung tuturu me ing right living, e me tuturu, e ka manurung bawal ampong e bawal. Ituru me nung ninu ya kang Kristu. Maging kareng anak yu. E ya pansin potang sabian, potang lalu mung babawal deng anak, lalu lang magwala. Ating rules keng bale. Tutu ita, kailangan ya ing rules, pero dapat ing pekapundasyun ing lugud. E ka pa makipag-boyfriend na mu. E mu balu, mekapitu neng boyfriend. E mu balu. Selikut na keka. Itang kawalu, pekilala ne kasi sinawa neng manyalikut. Pero nung maging open ka kaya, anak, makanini, misabi ka to. Di ba? Are you listening? Ay, aku bisang munta king love, courtship, and marriage, potang mipalaut tamu. Ing puntu ku mu, whenever you want changes in your life, e mu tuturu retang rules. Magbalik ka keni. Your old self was crucified with Him so that the body of sin might be done away. Yapin ini, o ni ika, itang pane ku sasabian. Lako me, itang, ika ini, makatanam ka ketang, kang Adan. Begut na ka. Pero mabie ya pa. Pero eventually, mate ya rin yan. Nya nga ing amanuan nang Lord, kailangan, nanu itang milyari in the spiritual, panwalan mu la reta every day. Banta, itang milyari keng kilub, lumual ya, mag-resonate ya keng lual. Inside out ya. Say inside out. E ya outside in. Mali ita. In Christianity, it comes inside. Today, you are no longer slaves to sin. Verse 7, because anyone who has died has been, anya pin ing aus nang Lord kareng kasalanan a agagawa mu, buri meng akit, len me keng Ephesians. Ephesians chapter 5, verse 24. I'm sorry. It's Ephesians chapter 5, verse 3 and 4. But among you, there must not even a hint of sexual, binggit na ing sexual immorality, impurity, kasakiman. E na sinabing kasalanan la rin. Ing sinabi na uling holy ka, ing aus na karin, e la kasalanan. Nanu la? What's the word? Say it out loud. E na sinabing kasalanan la. Verse 4. Nor should there be obscenity. Nanu ing obscenity? Itang kalaswan. Foolish talk. Itang alang kwentang amanu. Coarse joking. Itang magaspang biru na makapanandaman, e mamie life. Nanu ing aus na karin? Kasalanan la? Nanu ing aus na? Out of place la. E na sinabing kasalanan la. Because you already died and you need to take that by faith. Kasi the more you grow in this, you will realize allergic ka karin. Pwede kang mabalag kariyan. Wa. Pero e ka mag-enjoy nung tutu kang Kristiyano. Nya aku ben, nung mag-enjoy ka keng company da reng non-believers kesa kareng believers, something is wrong with you. Detang mapanagkas, miminum, magsiabu, magmariwana, magkasino. Outing keni, outing karin, mas mag-enjoy ka kareta, ating mali keng kekang kasalpantayanan. Dapat mag-enjoy ka ketang makiramdam ka keng Lord. Mag-enjoy ka karetang kalupa mung tutung Kristiyano. But rather thanksgiving. Because ana keng Romans 6:14, "Sin now shall not be your master, because you are not under law, you are under grace." And grace is not a formula. E ya religion. Grace is Jesus Christ. Galatians 5:16. I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of your nature. Try to translate it in New King James. Ang ginamit niya diyan ay walk. That is the accurate translation. Walk. It means you need to agree. Ala yang pagawa i Lord keka. Ing buri nang Lord keka, mag-agree ka ketang sinabi na keka. Panwalan mu la. And you will not fulfill the lust of the flesh. So, potang mag-agree ka karin, me-meditate mu la day and night, lumwal lang natural keka, effortless. Itang potang mapali ka buntuk, ganakan mu atyu itang lugud nang Lord. Yeah, yeah. Di ba? Keni Pilipinas, e la biasang tutuki keng traffic rules deng driver. E ku balu nung, e ku pu man la dakal, e ku balu nung, ati, makananu lang menikwa lisensya. Dakal a, nanu itang term da keti, kamote riders, marakal la. Neng kaya pa patas da ku presyun. Ating e mag-placer, kaya what, ila pang mimua, mali na la. Puta kay, atin pa, retang balu yu, retang saken na mipagkwentong makanyan deng driver, kaya libutad dalan. Na, mipagkwento la ke, ba't atyu ku keng gulut na kung kakaba. E mu sabian Kristiano kami, bukang managkas. Pero potang aganaka mu, Lord, amu. Ne? Magbalik ka karin e. Tapos verse 20, you jump to verse 24. And those who are Christ have crucified the flesh with its passions and desires. Anya nga, e no kasalanan kasi mipaku na la. He forgave all your sins. He forgave all your sins. Nukarin ya mekua itang idea yang kailangan mung manyadaldoldo ka Lord? Kasalanan. Tawad. Ala yu keng Bible. Doktrina yang Katoliko ampong born again. E mag-exist keng Bible. I Jesus nga retang e manyatawad. Your sins are forgiven, ana. Bayu no pakayapan. Banta, panandaman da na i Dios, e ne ti-take negative karela ing kasalanan, pota sinalpantaya la kaya, makanta milako itang sagabal a bala ra, nya mengakanyan la, uling ketang kasalanan, nung e binayad na nang Kristo, the Lamb of God who took away the sins of the world. Bang kanita potang aware la ketang righteousness da, mag-flow itang healing. Apansin yu, reta lumpu, titikdo la, reng bulag manakit la, reng mete kakabye la, uring tinggap de itang at penwalan de itang righteousness nang Kristo. Nukarin ya ita palto me, ala yu. It's not even in the writings of Paul. Manyatawad, manyatawad. Ala. The Bible says He died once and for all. Anggang pa naman deng Jews. Mipapatawaran la king kapanwalan da ketang offer da, aliwa itang manyad lang manyatawad. Anggang ini manyad kapantawad ka, Lord. Keng tau isung mikasala ka, kailangan mu manyad sorry. Isung mikasala ka, Lord, you feel sorry about it. Pero e naman magbayu itang mipatawaran ka. You feel sorry about it kasi balu mu, uling Espiritu na ning Dios atyu ne keka. At e ka mipaldan anggang e ka mako ketang kabilyan a ita. Ing Kristianismu keti e pa mipangaral. Nang gawan yu? Gugulisak ne ning pastor yu, nang gawan yu? Metung ku rugu, tikdo tamu. I-share yu la, kayu keni. I am talking, mag-pray ku pu. Anya nga, kukunan tayu ba itang buklat yu reng bale yu. Atin pung online, pwede ke pung mag-host kekayu through online. I'll be talking to all my pastors. I will be sharing this idea. Ating 5-minute video a topic na i-discuss. Potang kaitang pamilya, mag-invite ya, iyang pisabian da ita. That easy. That is so easy to implement. Oneng neng kay, e taya akakit itang, kasi lawen ye, pane keng sasabian kekayu. I Paul sabi na, mas buri ku anang mate na ku, ano. Kaya mu mabie ku pa keni, ano, uling mangailangan la reng tau makaramdam keng gospel. Tutu naman, pin naman. Nya, pin naman, set your mind. Detang a-enjoy mu, makapagbakasyun ka, makapunta ka, bonus la, malati la rin. Mas manyaman banua, sabian kung tutu kekayu. E ku tatakut mate. Panalangin ku bayu ku mate, bayu ku muli, tikdo ya ing kongregasyun a ini, pangaral ne ini tutung ebanghelyu. Kasi lemu, nung saved na ka, mas masanting mate na ka. Pero itang mitatagan mung bie, anang Lord, if we live, we live to the Lord. We die, we die. Pero nanu ing gagawan ning Kristiano? Gisan na ing oras na keng kapanintunan. Balu yu bang ing tutung bie, we are, maka-mindset tamung ing kapitnanan ning bie tamu, 50 years old ya. Mali ita. Ing average lifespan na ning tau, 70 to 80. Isu sinampa kang 30, mepitna na ing bie mu. Anya itang panaun na makalakas-lakasan mu, ditak ya ita. Saglit ya ita, sagirat ya mu. In a twinkling of an eye. Anya nung, sorry ne, nung me-insulto kayu. Aku, 50 plus na aku. Malapit na aku mag-60. E mu alata, by God's grace. Nang gawan mu karin? Gisanan me, Domingo. Domingo na mu para makiramdam ka keng tutung gospel. Mamasada ka pu, magtinda ka pu. Makalunus ka, kinabie kang alang pigkatuan. Ing highest purpose mu bilang Kristiyanu, i-share me ing gospel. Ita mu, nya mabie ka pa keni. Itang munta ka keng Europe, magbakasyun ka keng Boracay, o nung nukarin mang Siargao, bonus la rin, malati la mu ketang tutung manenaya keka, ana ning Biblia. Itang mikakapiranggut kang bale, 10 kwartu, mansyun ya ing manenaya keka banua. Itang mekaditak kang gintu, o lalakaran mu ing gintu banua e. Ngeni gisanan me ing bie mu keng kapanintunan. Sasabian na ing Bible, "Be content with what you have. If you have food and clothing, e pa ba sapat keka ita?" Anya itang word a busy, ka-Satanas ita e. Busy ka ketang Dios a memie pangisnawa keka. Anya mag-congregate te keni. Aliwa itang uling buri ku, dakal kayu, ali. My purpose, anya buri kung mag-congregate ko keni. Bang kanita, magamit tamu, ma-equip kayu. I-equip da kayu. Ing panalangin ku, lakuan ku ne ing Guagua. Munta ku banda Cebu. Munta ku banda Baguio. Munta ku banda Canada, mag-preach karin. In fact, dakal a manenaya kaku Toronto. Buri da mag-congregate kami. At makanyan ya rin ing misyun mu. E ustung panwalan mu na deng pastor ila dapat mangaral. Itang espiritu nga atyu kaku, iya naman nga atyu keka. Potang biklat me ing asbuk mu, sinabi nang Jesus, lumual ya itang amanu. Mipakirut ka, lumual ya. Ing Espiritu Santo yang mag-obra keng bie mu. Verse 25. If we live in the Spirit, let us walk in the Spirit. You live in the Spirit. The Spirit is already in you, eh. You just have to agree with that. And lastly, Galatians 5:19 to 21. 2:19. For through the law, I died to the law. Kailangan kang mate. Anya, ing batas, ala yang upaya keka. Well, keni king yatu, nung menaku ka, sorry na la, nung merakap ka, makulung ka. Keni, meg-adultery ka, sorry na la, nung arakap na ing asawa mu, kulung kang 6 a banua. 6 yang banua ing adultery, keni Pilipinas. But before God, before God, are you listening? Before God, you died to the law, that I might live to God. Buri nang Lord, kumabie tamu kang Lord. The law has no power over us. Nya pin ing kinain, no? E ka mag-indulge keng old nature mu, ano? Ala kang pakinabang karin. Mika-premature death ka. Ating metung a kapatad, mekakilala ya ka Lord. Oneng masanting ya lalaki, mikitsura ya. Ing dati nang obra, host-to ya. Nanu ita? Retang bayaran a lalaki. Call boy. Ay, ita pu, ing kwentu, no? Mekakilala ne ka Lord, oneng uling gipit-gipit ya keng pera, sane ya keng layo a bie. Neng papatulan na reng matrona, ampo reng bakla. Mikasakit ya pung AIDS. E man sinampang 25, mete ya. Are you listening? Are you listening? Potang petulan me ing flesh, anya pin anang Paul keni king Romans chapter 8. Romans chapter 8, verse 9. But you are not in the flesh. You are in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. Verse 10. And if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is life because of righteousness. Nya pin buri na aware ka ketang righteous ka kang Lord e. Potang aware ka na righteous ka ampong holy ka, mikabunga ita, ing aus na karin fruit of righteousness. Verse 11, this is the crux of my message. But if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead, ne, peka-emphasize na ita, itang Spirit a ita, na manuknangan keka ya pin ing mig-raise kang Jesus from the dead. He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. Nya potang mag-agree ka ketang ninu ika, akit mu, mag-glow ita, mag-resonate ya outside. Dati kang matua itsura, maging kang anak itsura. Dati kang maina, lakas ka. Dati kang e biasang magdisposisyun, kakabie ka pangatau. Potang mag-agree ka ketang nung ninu ika. Your mortal bodies, potang mag-agree ka ketang ninu ika, mamie yang life. Pero potang ali, anak ing verse 12 anggang verse 13. Therefore, brethren, we are debtors. Atin tamung obligasyun, ano? Not to the flesh, to live according to the flesh. For if you live according to the flesh, saved ka e, you will die. Kumuya ya ing biahe mu keni. Anyway, saved na ka man e. Pero mangasakitan ka and everything. You will die physically. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Who wants to have a long life here? It's not about changing yourself. It's about agreeing who you are. You will live. Ibig sabihin, umaba ka bie, enjoy mu ing life keni. Pero sana e na ka miras dinalan. Kasi malungkut potang dinalan. In-interview de itang dinalan a banuang babai. Nanu ing peka-challenge keng potang ngening makanyan na ka edad, ano? Ana keng paman-Ingles na makalungkut, ana, neng kai bisa na ka namang mate kasi retang kamag-anak mu, retang kaluguran mu king bie, ampong kaluguran, mengamate no ngan, ika nang mabie, ano. Malungkut, ano. E naman singkakaba bie keni, Jesus, 33 and a half. He turned the world upside down. Jose Rizal, 33, he turned the world upside down. Yaku nga, e ku na buri itang sesenta ku e. Nung e na ku, ala na ku silbi, buri ku matudtud na kung muli king Ginu. Kesa ketang dala ra ku keng wheelchair, makanyan, di ba? Kasi i Paul, yang kunan mu, buri na, ora mismu mate ne, uling maniwala yang tutu ketang mas manyaman. Kaybat ika, gisanan me ing bie mu keng kapanintunan. Kaybat memanyali na, bala ka kareng pera mu, nung marakal ka pera, pero except ing purpose a mi-preach ing gospel. Seli mu no ngan deng saken, pero e me sinopan mika-service ing church. Pegawa na ka ngang building, pero ren ditak a kosa reni, ala kang asaup. E mu dala ren. To him much is given, much is required. Kutnan na ka ning Ginu, karetang dakal mung pibandian, nang gewa mu. Nya pin ana, in closing, salamat, closing ne talaga. Keni king 1 Timothy 6:10. 6:6. Go to verse 6. Now, godliness with contentment is great gain. Tuloy-tuloy yan hanggang verse 10. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. Having food and clothing, with this we shall be content. But those who desire to be rich fall into temptation and snare, into many foolish and harmful lusts, which drown men into destruction and perdition. I would like to leave this small congregation. Buri keng iraling kongregasyon a ini na maging alulud ne ning grasya. Nya makanini ku pung mag-preach. Balu ke ko komportable, balu ku masosora la reng aliwa, potang babasang ko reni, lalu na retang dakal a pibandian, bala ra after ke kareng pera da, ali ku pu. E kami after kareng pera yu. I-bless neng Lord ing gawain a ini, anggang e ka mamie. Pero sasalbada ka keng kamarinayan, potang marap ka keng Ginu, nang gewa mu kareng pibandian mu. But those who desire to be rich fall into temptation and snare, into many foolish and harmful lusts, which drown men into destruction and perdition. Verse 10. For the love of money is the root of all kinds of evil, for some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Atin pa e, last nya mu. Same, 1 Timothy chapter 6, verse 13, I think. I urge you in the sight. Oh, verse 11, sorry, verse 11. But you, O man, flee from all these things, righteousness, godliness, faith, love, and patience. Tuloy lang. Sige, tuloy mu pa, 13. Sige, tuloy mu lang. I'm looking for some. O, yun. Dali, hindi ako sure doon. Meron kasi siyang sinabi dito, same book. God, tuloy mo pa rin. Yan. Sorry po. May hinahanap po ako. 1 Timothy chapter 6. Verse 16. Yun, verse 17. Let's start from verse 17. I'm sorry. Ayun. Command those who are rich in this present age. Palage, makwalta ka. Atin kang pibandian a lampas ketang need mo. Not to be, what is haughty? Can you turn that into New Living Translation? 17, 17, please. Command those who are rich in this present age. NLT tayo, kapatid, NLT. Teach those who are rich in this world. Mas mabagsik ya keng NIV ne, command not to be proud. Haughty is proud, and not to trust in their money, which is so unreliable. Their trust should be in God, who richly gives us all we need for our ing enjoyment, manibatan ya ka Lord, ne? Ganda ka la kapera, istung ala i Lord, e mu a-enjoy den. If you agree, say amen. Verse 18. Tell them to use their money to do good. They should be rich in good works and generous to those in need, always ready to share, aliwa mu ing church, with others. Verse 19. By doing this, are you ready? They will be storing up their treasure as a good foundation for the future, so that they may experience true life. That is true life. E ku pu matula karetang mete a dakal la likwan pibandian kareng anak da na ala lang sinopan. Ing tutung bie itang saktu la reng anak mu, retang mitagan, penyaup mu la. In the next few months, manyad ku pu saup kekayu, salwan ta ne ing gabun. Anggang mangadwa yang ektarya. Balu ku nung pisopsopan taya, agyu taya. Can I hear a good amen? Payarian ke mu pu ini. O ita pu ing tutung bie. Aliwa itang anak karakal, matudtud la reng tsa milyon mu keng bangko, ala kang gagawan. Akakit me, mangapututan ya kuryenti. Len mu rugu reng aircon tamu, e ko malunos. Na, potang anyaranan da ka keng eskwela, uling maka-donated by, mamie kang 20 mil, mamie ka keng church, 20 pesos. Deng pung departamento, mag-report la pu kanyan. Nung magkanu pu ing lulub. But this, Paul says, this not for my account, but on your account. My prayer is, nung nanu pu itang agyu tamung bukal keng lub tamu, saupan taya pu ing gawain a ini. Buri ku pu establish ya pu ing church a ini, bayu da ko pu lakwan. Tina ku pung in-ordain pastor, o. Ano yan, o. E ko, balik-balik ku pu keni, uling nga babalitan ku, potang makuku, medyo atin dita ka problema, kailangan ku magbalik. Mas masaya ku itang magpatuloy ing gawain a ini, anggang ala ne i Pastor Jerry keni. Banta makapag-focus ke pu kareng aliwang lugar. Pero nung simpleng renta e taya provide, uling atin tang kakayanan, pero e tala babie. Maniwala ko bang potang mamie kang sagana, magbalik la keka. Subukan ye ing Ginu, e ya malaram keng amanu, no? 2 Corinthians 9:6. Itang tinanam dakal, mupul yang dakal. Itang tinanam ditak, mupul yang ditak. Sabi na, ing Ginu yang mag-supply ketang bini. E mu ba pagnasan na one day makapamie kang 1 million keni? Atin yang kabiasnan ta, isung pignasan mu makapamie 1 million keni. Buri sabian, nya mekapamie kang 1 million, atin kang milyones. E taya di-desire ita e. I-desire me ita. Uling sasabian na ning Psalm 24 verse 1, alang masakit kaya, e gana-gana, pibandian na. The earth is the Lord and everything in it, the world and all. Amen? Can we all stand? Hallelujah. My prayer is you will share the gospel. And let us all together contribute to this cause. E aksidenteng meging kabahagi na ka ning church a ini. Lawen yu, ing pi-preach da reng dakal a pastor, e ya tutung gospel. Nang gawan mu, manahimik na ka mu, sana tikdo tamu. Lift up your hands, I want to pray for you, please. Father, in the name of Jesus, I declare the truth to them. I pray, Lord, before the end of our lives here, e ya masayang ing bie ini, Lord. It will be used for your glory. Ketang pekamatas nang pangagamit. E ke bisang tumua, Ginu, na e mi ya talagang ginamit ketang kaburian mu. Gamitan me ing bie ini for your glory, Lord. In Jesus' name we pray. You believe that? Say amen.